A-ziaraok e ene. Deuet eo d'an aod met ne oa ket bet beuzet. Ur paotr mat oa Padrig. Un taol en doa bet war e benn, met n'eo ket marv diwar-se. Pegen brav an deiz evit Anna. Hmm? Ur fest evit derc'hel an eñvor. Bet peus alc'hwezhioù ar vag? Ne oan ket amañ. M'eus ket bet ho kwelet, m'eus ket bet e welet, ha biken ken ne gomzimp deus se. Padraig zo bet taget e c'houg betek mervel. Muntret eo bet da vreur d'an eil. O vont da lazhañ ac'hanon oa. E zaouarn start, tro da'm c'houg. N'hallin ket an ali. Goude eo kouezhet. Pardon. Gouez 'm eus. Kemeret 'm eus an dra gentañ 'm eus kavet. Ur maen. Skoet em eus. Hag e kouezhet. Harpet 'm eus anezhi evit sevel. Mari oa spontet. Bet oan o welet Padraig. Badaouet e oa. Met an ali a rae c'hoazh. Ne oa ket marv d'ar c'houlz-se. Galvet 'moa Keilan. An dra gentañ 'moa graet oa gwiriañ an talm. Anat oa marvet. Mari ha Tormod 'doa kontet pezh oa bet. Padraig oa o tagañ anezhi. Kavet voent gant Tormod. Hi voe saveteet pa skoas gantañ. Ur gwallzarvoud oa hervezo. Kredet 'moa anezho. Met hervez ar c'horf-skejañ oa bet taget Padraig. Ur muntr e oa neuze. Klevet a rez ac'hanon? Ah, dispar, mont a ra mat. Tormod hon eus paket. Benn nebeut vo Mari. Faziañ a rit. N'o deus graet netra. Penaos e c'hellit kousket en noz? Ha kas tud digablus er prizon. Digablus? Sellit 'ta deus pezh zo bet, Alistair. Taget o doa anezhañ ha bannet anezhañ kuit. Lârit din 'ta, piv yafe da vannañ ur c'horf bet lazhet gant un bennak all? Ne vern. An digarez brav n'eus Mari evit bezañ lezet da vont. Petra emaoc'h o lavar? Mari, Mari, un atersadenn eus tele mar plij. Komz 'raimp 'benn un nebeud devezhioù. Pelec'h emañ ma zad? Mari, ne vo ket dieubet. Truezus eo. Un druez. Marie MacDonald eus Kalus. Tamallet e oa bet da vezañ muntret Patrick McRae. Bac'het e chomo Tormod MacDonald betek ar prosez. Un trede den, an ofiser polis Kylan Murray, zo bet dieubet dindan kretadenn an dibenn-sizhun paseet. Tamallet eo da vezañ harzet ouzh mont en-dro ar justis. Keloù all a vo en abadenn keleier da zont. Ne gredan ket e c'hellfe Tormod ober un dra bennak e-se. Gredan ket ivez. Un abeg zo memestra ma chom en toull-bac'h. Ret vije bout on dan kalet-tre 'vit lâr Padraig. O vont da welet ac'hanout oan. Daou blad a zo. Tri c'hard eur er forn, met arabat 'vefe tomm-tre. Jentel out ganin. Kalz re peus graet dol eviton. Klevet peus ar c'heloù? Ne fell ket din e vefe droug gant Mari, pa zeu en-dro. Gouezet vo ar wirionez el lez-varn. Met daoust da se den ne oar pezh a c'hell ober mab-den. Te zo ur gwir haroz. Donna, ro ur banne kafe da Donnell. Goût a rez pelec'h mont o chom, fell dit bezañ da-unan un tamm. Trugarez, Koigner. Setu, bet ganti. Tre. Na vezez ket nec'het, plijet e vo o welet ac'hanout. Claire he deus lavaret un dra bennak al lez-varn. Meneget he deus e pefe un digarez da vezañ divarc'het. Petra felle dezhi lavaret? O tougen emaon, Alasdair. Oh, Mari, pegen trist eo tout se. Perak e talc'hfen an holl draoù-se? Ne vin morse poliser biken ken. Abalamour dezho. Kailan, n'out ket ken didamall. Ne oa ket dav dit lavaret dezho stlepel anezhañ. O wareziñ anezho e oan, o sikour anezho. N'eo ket Mari ha Tormod o doa muntret anezhañ sañset. Lâret o doa e oa ur gwallzarvoud. N'hallez ket bezañ serten. Piv all 'nije graet? Int o doa muntret anezhañ. Ganto on bet disouezhet, ha ganto eo bet distrujet an buhez. Gallet 'tije ober ar pezh a oa dleet dit bezañ graet. Ne gomprenez ket pegen disammet e oan pa 'm boa gwelet anezhañ marv. Biken mui n'halle gloazañ ac'hanout ken. O c'hloazañ ac'hanon emaout, Kailan. O tabutal emañ c'hoazh c'hwi ho-taou? Ayla. En em gavet eo hiziv evidout. Peur 'pije lavaret din? N'hallin ket, Alasdair. Kaozet vo eus e diwezhatoc'h. Setu komer d'ober te, hor ivater. Peseurt mar spontus evit kaout ur bugel? Pet a varvez gouvet? N'em santen ket mat pa oan bac'het. Ar medisin oa deut evel c'hoant. Ha penaos 'welez an traoù e marme? Eskuzit ac'hanon. Pegen kalet eo deut ar ved da vezañ. Perak n'eo ket bet dieubet Tormod, Alastair? Un enklask evit muntr eo. Pegen diaes da gompren. N'en doa ket muntret anezhañ. Goût a ran n'en doa ket. Digredus da vat ya, me oar. Pokez Tormod. E-unan ha den ebet o krediñ anezhañ. Penaos eo Mari? Dougerez. Petra? O tougen emañ. Oh, ata, Alasdair. Komz a rimp diwezhatoc'h. Keno. Atav hor boa bet c'hoant vefe ur c'hoar pe ur breur da Anna. Met ar gwir zo ganit. Ar mare n'hallfe ket bezañ gwashoc'h. Ouion ket penaos 'feus graet evit hon gaout 'ba ar yod-se. N'eo ket moz ma zad haout. Koll 'feus un neudenn pe bet? N'ouzon ket ma... Pa vezer e-kreiz ar bec'h... N'ouzon ket. Ret eo dit chom hep mont un toull-bac'h bremañ. Ret eo dit dieubiñ Tormod. Ne gredan ket 'vije muntret egile. Bremañ out da dougen. E rankez dizoloiñ a wirionez, Mary, mod pe vod. Mat ebet? Ya, gwelloc'h-gwell. Lâret en oa un dra fall, 'benn fin? Nemet kudennoù merc'hed traken. Ma deo benniget, dre war meump bet ar familh e-mod-se. Ayla. George Donaldson. Ma gourc'hemennoù a-gengañ. Demat. Koazezit. Ho tad a oa ur paotr mat. Donil zo ivez. Hag ar medisin ivez. Mignoniezh 'm eus bet atav evito. Mat, gwelet 'vo ganeoc'h. Padraig, ho tad, en doa kalz a vadoù. Ti ar familh e Camus. Ur ranndi e Londrez hag un ti e Kêr-Edinburgh. Tost ur milion er bank ha lodennoù e-leizh. Pa vo echu gant an difraeoù melestradurel, pep tra 'vo deoc'h dindan c'hwec'h miz. Oh, hag ho po ur sez ivez e burev an treust. Emaint o tont. Mari zo distro er gêr? Pebezh saviad. Traoù evel-se ne c'hoarvezont ket war hon enez. Sell 'ta piv zo o tont. Sell 'ta. Mammi. Oh, deus ganin. Gourc'hemennoù, Merig. Ur vezh 'mañ ket da dad ganeomp. Salud Morag. Un tamm eürusted o deus en o buhez atav. Emichañs ne vo ket ganet ar bugel er prizon. Oh, salut. Mañ ket yein amañ? Nann. Ba c'hafe 'mañ labourout. Labour 'neus ha chañs 'neus. Mat eo ganit. Kemer. On a ra ken fall-se. Petra mod o lidañ? Frankiz. Petra eo? Piv eo-hi? Diskouez din. Trawal. Perak ne fell ket dit lavaret din? Petra soñj dit? N'eo ket ma doare tamm ebet. Emaon oc'h ober goap ac'hanout. Dereat e seblant bezañ. Souezhet out? Vefes gay? N'on ket. Oas ket mat evit poker. Kont din diwar e benn. Ac'hanta, Paul e c'hiz, 23 eo, ha keginer eo. Ur penn-keginer eo kentoc'h. Ah, an neuz da zont, buan. Ha nec'het out gant se? N'eus ket pikol da welet pe da ober amañ. Nann. Rak goap. Petra lâro an dud? Ne vern petra soñj an dud. Piv zo direnket gant se bremañ? Ouian ket petra e soñj an dud. Penaos 'mañ kont gant karantez da vuhez? Mat-tre, berr amzer he deus hervez ar mod. Ah, plijadur 'neus sur 'oar, dipitet out, mañ 'graio dit. Ne vo ket aes dit bremañ p'emaout diouzhtu Tormod hag hi diouzhtu Kailan. Petra fell dit, Morag? Deut on da bakañ ma c'huri. Mamm Mamm Morag zo deuet evit he flad curry. Oh. Kollet 'peus pouez ar spont. N'eus droug ebet anat den da vat, sed aze. Gant piv 'vez lavaret se? Petra? Ur babig nevez er familh, daoust da bep tra. Eus petra emaout o kaozeal, Morag? Peus ket gouvezet? Emañ Mari o tougen. Setu. Paourkaezh Tormod. Ne welo ket e vugel vihan o kreskiñ, nemet e yafen en toull gantañ. Kenavo, Morag. Penaos e c'hell an dud treiñ a-enep Tormod c'hoazh? Chifet on, peus ket lâret deomp oa Mari o tougen 'lato. Ma ket soñjet. Paourkaezh Mari. Ret eo dezhi gouzañv tout pezh a c'hoarvez ha bremañ emañ o tougen. Pebezh nec'hamant. N'eo ket giz ma vije he mamm pe Peggy war-dro. Ha petra soñjo diwar hon fenn? Penaos pet emaout o lâr? Claire, bet eo du-mañ er gêr. Koan eus bet ganimp. Kaset 'peus anezhi el lec'hioù ma faote dezhi. Ret din ober ma micher. Kaset 'peus anezhi e pep lec'h en enez, e-keit ma oa o sevel tamall en em hon familh. Met... Ret eo dit komz gant Mari ha mont da c'houlenn pardon. Ha ta mamm, sioul 'ta! Pegoulz 'poa dizoloet e oas gay? Pa 'ma klasket pokañ da yen. Petra? Me oamp. Ha 'po ket poa dezhañ? C'hoant 'ma da c'hoût penaos oa. Ha neuze? Hag oan bet bountet. Bountet gantañ? Rannet oa bet da galon? Mat eo bet kudenn bet. Ma, gwall zipitet on. Ur c'houplad brav 'vije bet. Mar plij. Hag an dra-se a dalvez out bet ganin ha gant Kirsty ha Yain. Petra c'hellan lâret? Ul lapin on. Plij a ra din Paul. Ma teufe amañ, lakfe an traoù da vezañ ofisiel. Evidon ha tud an enez. Ne ra forzh tud an enez. Aes eo dit lâret an dra-se 'benn fin. Ata. Petra? Petra zo? Ma anavezfes va buhez. Keloù 'm eus bet emañ ur sammad bras, Bernard Petra? Out nec'het peus el loto pe ebet? Un dra bennak evel-se. Pegement peus bet? Muioc'h. eget ma ouifez. Gwir eo? Gortoz. Perak ne gasez ket un SMS da Baol? N'hellan ket. Marteze ne blijont ket dezhañ. Paouez. Marteze ne blijo ket dit, met ret eo kejañ outañ evit gouzout. Hey! Mont 'vo d'ober. Ro ur banne all din. Petra eo an trouz-se? Evit koan n'eus netra da zebriñ. Dre faot an armelioù eo? Gall 'ran mont da gerc'hat pladoù kuri ma fell dit. Lâr din, petra a nec'h ac'hanout? Te 'gav dit e lâro Mari er prosez diwar-benn ar pezh zo bet gant Padraig? War ar gwall. Ha da neuze e ouio an holl. Ne soñj nemet enni e-unan. N'eo ket ur vignonez wir. Tremenet 'm eus va buhez o kuzhat pezh 'oa erruet ganin. Evit gwareziñ Ayla. Ha me ivez. N'hall ket an holl goût 'blam d'unan bennak all. N'eo ket reizh. Ur c'hast eo. Dre da faot eo ivez, me 'gred din. Ma mamm ne fell ket dezhi kaout afer ouzhit ken. Pelec'h emañ da vreur, hein? Hey! Peus ket netra all d'ober eget ober seurt dismegañs? Pegen goullo eo da vuhez ma peus bet amzer gant se, gant frioù mic'hiek eveldout me 'lar dit izokaletoc'h. Lez ma brec'h! Mailhez tostoc'h da Katie e paki da begement. Katie! Katie! Petra emaout oc'h ober? O skrivañ ar pezh zo erruet. Ne gomprenan ket penaos e ouie Claire e oa erruet er c'hoad. Ar gwir zo gant mamm-gozh. Din eo da stourm evit ar justis. Dleet eo dit ober war-dro dit-te da-unan ha tennañ gounid eus da amzer gant Anna. Ha gant he me ivez. Evidout-te e baran an dra-se ivez. Ma c'hellfemp bezañ asambles. Gouzout a rez e rin va seizh gwellañ evit harpañ ac'hanout. Met ne fell ket din sevel va bugale va-unan, Mari. Ne c'hoarvezo ket. Un diskoulm on vont da gavout. Petra zo? Un dra bennak all 'pefe da lavaret din? Sell ouzh ar fedoù 'ta. E oa. Eñ oa petra? O tagañ ac'hanon oa. Saveteet on bet gant ma zad ha diouzhtu telefonet d'ar polis ivez. Petra? Petra c'hoazh, Mari? Goût 'ran piv 'neus lâret da Claire. Pelec'h out bet? Lâr din! Ket pelloc'h. Mezvez out. Evidout n'eo ket mat evañ. Ha ne zlefes ket bezañ ur skoazell d'ur muntr na bezañ harzet ouzh mont en-dro ar justis. N'eus ket miret ouzhit d'ober troioù lous. Ayla, petra c'hoarvez? Laosk. Petra 'vez urzhiet? King Prawn Jalfrezi. Oh, Sed aze, paotred. Merci bras. Trugarez. Danail, Alasdair. Mont a ra gant Mari. Mont a ra, ya. Iskis eo ar mare. Mantret on ivez. A welan. Forzh penaos, emañ emañ. Mezhus 'tlefes bezañ o tiskouez da benn dre amañ gant tout pezh zo bet er familh. Mari ha Tormod o deus distrujet ma buhez gant o gevier. Kea pelloc'h, Kailan. Ober goap ac'hanon? Ur gwallzarvoud oa o deus lâret. Da'z meno e kontant gevier? N'eus prouenn ebet o dije taget Padraig. Piv 'lâr 'oa ket te eo 'noa graet? Padraig oa marv pa oan 'n em gavet. Gwan e oa Mari ha Tormod oa fuloret. Lavar din piv oa ma ne oa ket Tormod. Arabat bezañ souezhet koulskoude. En ur familh leizh a vuntrerien. Chom pell dioutañ, Alastair. N'eo nemet ur peulke. Kerzh da gad. Petra e c'hallan ober? N'eo ket re fall ar mare, hein? Nann, 'vat. Daniel, ret deoc'h komz d'ar polis. Petra? O komz gant Alastair on bet goude hebiou al lez-varn. Emaint o vont da stourm enep, sur eo. Met asantet neuint mont ac'h. Tormod zo ar prizon. Ne komprenit seurt ebet. Ur prosez vo, ar juri a c'hell didamall anezhañ. Deoc'h eo da lavaret ar wirionez. Ha da rentiñ justis da Badraig.